everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ পৰা fall of India's agriculture export এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় হয় যেহেতু APSC মেইনস আহি আছে হে সন্দৰ্ভত GS পেপাৰ 3 হুদাৰ যথেষ্টখিনি probability আছে alright so first current context to আমি বুজো India's agriculture exports fell 8.2% in the year 2024 on the back of shipment curbs on a host of commodities from cereals and sugars to onion right so আমাৰ ভাৰতৰ যেটো agriculture exports হমু আসলে হেখিনি যথেষ্টখিনি ডিক্লাইন হোৱা বুলি কোৱা হৈছে ৰাইট ফৰ দা ইয়াৰ 2024 এতিয়া লগে আমি জীৱানখিনি দেখিছো 8.2% লৈকে ফল কৰিছে ৰাইট আৰু কেনকা ধৰণৰ সামগ্ৰী সিৰিয়ালস ধৰক সুগাৰ হক টু অনিয়নস অলৰাইট সো এতিয়া আমি বুজিম যে ওভাৰঅল কি হৈ আছে কিনো কাৰণ হয় আৰু ভাৰতত কেনকা ধৰণৰ পলিচিজ ইন্টাৰভেনশন কৰা হৈছে টু বুষ্ট এক্সপোৰ্টস ৰাইট alright so overview eta loi lo so the value of farm export total $48.82 billion in 2023-2024 right down from the record $53.15 billion of the year 2022-2023 right so 2022 sonot jiman khini exports কৰা হৈছিলে ৰাইট যেটো $53.15 billion আছিলে ইলা পৰাপক্ষত যদি পাৰে মনত থৈ দিব পাৰে এক্সামত লিখিলে ভাল হয় আৰু হে তাৰ এগেইনষ্টত আমি দেখিছো যেটো 23-24 চনৰ এক্সপোৰ্ট ক্ষেত্ৰত যদি চাও 48.82 বিলিয়ন লকে নামি আহিছে ঠিক আছে তাৰছত দেখিছো low international prices reduce the cost competitiveness of the country's export right so যিখিনি international prices সমূহ আমাক দিছে সেই ক্ষেত্ৰত যথেষ্টখিনি কমি আহিছে হেতু এটা vulnerable কৰি তুলিছে আমাৰ যোন সকলে এক্সপোৰ্ট কৰি আছে right while making it more vulnerable to imports that's a drivers of fall in export so the fall in export has been led primarily by wheat sugar and non-basmati rice right for that concerns over domestically availability and food inflation triggered a ban on export so আমি যোৱা বছৰ বহুত খিনি ডিসকাস দেখিয়ে আহিছিলো হয়নে wheat ban কৰা হৈছিলে যাতে আমাৰ লোকেল আমাৰ ডমেস্টিক জিমানখিনি ডিমান্ড আছে হেখিনি আমি ফুলফিল কৰিবলে ৰাইট সুগাৰ পৰ্যন্ত আমি হেখিনি ব্যান কৰিছিলো ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ওয়াৰৰ ফলত আমি দেখিছো বহুতখিনি এনেকুৱা ধৰণৰ কমোডিটিজ আমি ব্যান কৰিছো সো হেখিনু কবান ট্ৰিগাৰ কৰিলে হেখিনি alright so two other items that have faced export restriction triggered by domestic shortage and rising prices are wheat and onion alright so এই সমূহ হৈছে ব্যাকগ্ৰাউণ্ড আৰু ওভাৰভিউ যে কেনেকৈ কোট কি সামগ্ৰীত কমি আহিছে ইত্যাদি alright এখিনি দেখিছে কেনেকৈ গ্ৰাফটো এতিয়া 2022 পৰা যেটো 22-23 চনৰ জীৱান আছিল আমি দেখিছো 23-24 চনত হেখিনি অকমান কমি আহিছে alright So, কি challenges কাৰণে আমি দেখিছো এইখিনি তো আমি ডিসকাস কৰিলে ওভাৰঅল কিয় হৈছে
তাৰ লগতো কিছুমান challenges আছে right export ক্ষেত্ৰত হে আমি গম পাম যে lack of policy stability so policy বিলাক stable নহয় আৰু আমি গম পাম মাৰ্কেট বিলাক এনেকৈ fluctuate হৈয়ে থাকে হঠাৎ যদি আমাৰ ভাৰততে suppose stability আছে but external factors যদি কিবা হৈ আছে war ইত্যাদি যদি হৈ আছে তেতিয়া হেখিনিটো আমাৰ কন্ট্ৰোলত নাই right for that purpose also কিবা হঠাৎ গভৰ্নমেন্টে কিছুমান policy interventions লৈ আনিব লগা হয় কিছুমান নতুন policies সমূহ আনিব লগা হয় abruptly for that also আমি দেখিছো এই ক্ষেত্ৰত অকমান challenges লৈ আহে so farmers and agri traders seek policy stability and predictability right সে যদি এটা stable হৈ থাকে সে আহা 2-3 বছৰলৈকে নেকি থাকিব so তেতিয়া হে অনুসৰি তেওঁলোকে গুটে কামখিনি perform কৰিব পাৰে right হঠাৎ যদি চেঞ্জ হৈ যায় for example sudden ban যদি হৈ যায় right restriction on agriculture export disrupt their business and hurt their interest right so হেতু এটা চ্যালেঞ্জ আহি পৰিলে দ্বিতীয়তে আমি দিছো domestic food security concerns আহিলে so balancing agriculture exports with domestic food security is crucial to ensure a stable food supply for the population অকল যদি আমি বাহিৰতে এক্সপোৰ্ট কৰি আছো but ভিতৰ যিমানখিনি domestic demands খিনি আমি ফুলফিল কৰিব পৰা নাই হেতু এটা অসুবিধা আহি পৰিব right so এটা proper balance কৰিয়াত বহুতখিনি অসুবিধা আহি পৰে There's a price volatility to assess. Fluctuations in global commodity price and market demand led to price volatility for agriculture products impacting farmers' income and livelihoods. দেখিছে? There's a quality and safety standards আছে বহুত ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা আমি দেখিছো প্ৰায় নিউজত আহি আছে ৰিসেন্টলি তো আপোনালোকে দেখিছে চাগে স্পাইস সো যিখিনি স্পাইস ভাৰতলৈ আহিবলে বাকি ৰাজ্যৰ বাকি কান্ট্ৰিজ বিলাকক ফোর্স কৰিছিলে হয়নে স্পাইস বিচাই হতে পৰ্তুগীজ হক বা জি হক স্পাইস ৰুটে দি আমাৰ ভাৰতত আহিছিলে আজিৰ দিনত আমি হে স্পাইসতে দেখিছো যে বহুতখিনি কনসার্নস আহি পৰিছে হয়নে এমডিএইচ হক সো এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান অসুবিধা আহি পৰে লগতে আমি যিখিনি সা ইত্যাদি আমি টাইৱান বা এনেকুৱা ধৰণৰ কান্ট্ৰিজ বিলাকত দিও তেওঁলোকও তাতে কোৱালিটি ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি ইস্যুস প্ৰকাশ কৰিছে তাৰ সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে ঘুৰাইও পঠাইছিলে সেই সামগ্ৰীখিনি হয়নে সো কোৱালিটি আৰু সেফটি ষ্টেণ্ডাৰ্ডছৰ ক্ষেত্ৰত দেখিছো বহুত আমাৰ শিপমেন্টছ খিনি আকৌ ঘুৰি আহিছে সো মিটিং stringent international quality and safety standard poses a challenge for Indian agriculture exporters requiring investment in the infrastructure and technology আৰু আপোনালোকে এই পইণ্টটো যে টি ক্ষেত্ৰটো ইউজ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে যে আমাৰ অসমীয়াৰ যিহেতু সা বহুত বিখ্যাত হয় হয়নে সেই ক্ষেত্ৰত আমি বহুতখিনি এক্সপোৰ্টও কৰিব বিচাৰো বাট এই কোৱালিটি আৰু সেফটি ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ আহি পৰে বেলেগ কান্ট্ৰিজৰ পৰা তাৰ ফলত আমি দেখিছো এক্সপোৰ্ট পটেনশিয়ালত বা ব্ৰ্যান্ড ভ্যালুত সেই গুডউইল জেস্চাৰটো যেন অকমান আঘাত হৈছে ঠিক আছে সো এইখিনি মনত থব লগতে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বটলনেক্সটো আছে inadequate infrastructure result in high transportation cost post-harvest losses and shipment delays, reducing the competitiveness of the Indian agriculture products in the global market. Very important. So, আমাৰ যিখিনি ভাল এটা value chain নাই যে আমাৰ যদি ভাল storage আছে, cold storage আছে, ভালকে আমি যদি সেই সামগ্ৰীখিনি থব পাৰো agriculture produce সকল বা ধুনীয়াকে তেওঁলোকৰ road ইত্যাদি যদি আছে so তেতিয়া কি হয় হে সময় না লাগে হুনকালে পাই যায় বা যেহেতু বহুতখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বটলনেক্স আছে এই যিমানখিনি প্ৰডিউস থাকে প্ৰডাকশন থাকে এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডাকশন বাটতে তেওঁলোক বেয়া হৈ যায় তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ইস্যুজ আৰাইজ হয় ৰাইট সো ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে যথেষ্টখিনি ইনিশিয়েটিভ লৈ আছে তাৰপিছত আমি দিছো ট্ৰেড বেৰিয়াৰ এণ্ড ট্যাৰিফছ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট সো ট্যাৰিফছ এণ্ড নন ট্যাৰিফ বেৰিয়াৰ্ছ এণ্ড ট্ৰেড ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন ইম্প'জ বাই ইম্পৰ্টিং কাণ্ট্ৰিজ হিন্দে ইণ্ডিয়ান এগ্ৰিকালচাৰ এক্সপৰ্ট এটা আমিও যেনেকৈ ধৰক আমাৰ ডমেষ্টিক যোন সকল প্ৰডিউচাৰ্ছ আছে তেওঁলোকৰ ইন্টাৰেষ্টটো সেফগাৰ্ড কৰিব কিবা হাই ট্যাৰিফ লগাই দিও যাতে আমাৰ কান্ট্ৰিত কোনো ডেম্পিং কৰিব নোৱাৰে ঠিক তেনেধৰণে বেলেগ কান্ট্ৰিজ বিলাকো নিজৰ কাৰণে হে প্ৰটেকশনিষ্ট পলিসি সমূহ আনে ৰাইট সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি বেলেগ কান্ট্ৰিজৰ এন্টাৰ কৰিবলৈ অকমান অসুবিধা আহি পৰে সো হেখিদিও আছে অকমান চ্যালেঞ্জেস তাৰছত দিছো লিমিটেড স্মল হোল্ডাৰ পাৰ্টিসিপেশন সো স্মল হোল্ডাৰ ফাৰ্মাৰ্স হু ফৰ্ম আ সিগনিফিকেন্ট পোৰ্শন অফ এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডিউচাৰ্ছ ইন ইণ্ডিয়া face challenges in accessing export markets due to limited resource capacity and market linkage alright so এইখিনি বহুতখিনি আমি challenges discuss কৰিলো ইয়াৰ কেটামান handy কৰি ৰাখক যদি মেইনছৰ এনেকুৱা প্ৰশ্নहुदे এইখিনি কথা ক'ব পাৰিব সো এই ক্ষেত্ৰত ভাৰত চৰকাৰে যথেষ্টখিনি পলিসি ইন্টাৰভেনশন আনিছে বিশেষকৈ আমি যদি ক এগ্ৰিকালচাৰ এক্সপোৰ্ট পলিসি right so এই পলিসিটো 2018 চনত আনিছিলে ইয়াৰ মূল উদ্দেশ্যসমূহ আছিল টু ডাইভাৰ্সিফাই আৰু এক্সপোৰ্ট বাস্কেট right so অকল যে আমি অকল মনোডনাস কেটামানহে প্ৰডাক্ট দিম হেতু নহয় আমাৰ এক্সপোৰ্ট বাস্কেটটো আৰু অকন ডাইভাৰ্সিফাই কৰিছিলো right destination and boost high value and value added agriculture exports including focus on perishables right
So to promote novel, indigenous, organic, ethnic, traditional and non-traditional agri product export, that's what to provide an institutional mechanism for pursuing market access, tackling barriers and dealing with sanitary phytosanitary issues, right? যেহেতু মই কৈছো বহুতখিনি কোৱালিটি ইস্যুস আহি পৰে সেইখিনি ফাইট বেক কৰিবলৈ সেইখিনি এড্ৰেছ কৰিবলৈ এই ইণ্ডিয়ান এগ্ৰিকালচাৰ পলিচি এটো এটা হলিষ্টিক পলিচি হয় ঠিক আছে so to strive to double India's share in world agri export by integrating with the global value chain and enable farmers to benefit from the export opportunities in overseas market দেখিছে so এইখিনি মই এটা holistic approach লৈ এই comprehensive নামটোতে যেহেতু আছে comprehensive agriculture export policy so এই পলিচিটো হ্যান্ডি কৰি ৰাখক মনত থৈ দিয়ক যেটা export related কিবা প্ৰশ্ন হ'লে এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম ঠিক আছে alright so এয়া দেখিছে যেটো agriculture export policy of 2018 কি এম কৰিছিলে আমাৰ কৃষকসকলৰ ইনকাম ডাবল কৰাৰ এটা পৰিকল্পনা আছিল বাই দা ইয়াৰ 2022 বাট হেতু আমি দেখিছো গোলটো অকমানকে মিস কৰিলো কাৰণ বহুতখিনি ইস্যুস আহি পৰিছিল হয়নে কোভিড 19 আহিলে লকডাউন আহিলে সো that's a farmers to get benefit of export opportunities in overseas market যাতে তেওঁলোক বেলেগ কান্ট্ৰিজক ধুনিয়াকে এক্সপোৰ্ট ইত্যাদি কৰিব পাৰে ৰাইট হেখিনি সুবিধা সৰকাৰে কৰি দিব through this policy that's all promote ethnic organic হেখিনি আমি অলৰেডি ডিসকাস কৰিছো আৰু establish monitoring framework to oversee implementation of agriculture export policy right ইয়াৰ বাহিৰেও আৰু বেলেগখিনি ইনিশিয়েটিভ আনিছে যেনে ধৰক মাৰ্কেট এক্সেস ইনিশিয়েটিভ সো আমি গম পাও যে কোটনো আছে হে কনজিউমাৰ সকল জুনে আমাৰ প্ৰডাক্টটো বিচাৰে ৰাইট হেখিটো আমি নাজানো সো হেটো এটা ধুনিয়া যদি মাৰ্কেট এক্সেস ইনিশিয়েটিভ এটা আনি দিয়ে যে এক্স্যাক্টলি গম পাও যে কোনে আমাৰ সামগ্ৰীটো লব হয়নে সো হেখিনি হাবাথুই খাব নালাগে এটা সিমলেসলি তেওঁলোকে নিজৰ প্ৰডাক্টসমূহ দিব পাৰিব তাৰছত এগ্ৰিকালচাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ফান্ড এটা আনা হৈছিল সো the AIF fund provide financial support for the development of agriculture infrastructure যেহেতু মই কৈ আছো হিবিলাক ক্ষেত্ৰত আমাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ অকমান ইস্যুস হৈ আছে সো এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে এতিয়া এগ্ৰিকালচাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ফান্ডৰ কথা মেনশন কৰিব পাৰিব কিয়নো এই ফান্ডটোৱে যিসমূহ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আমাৰ লেক হৈ আছে হেসমূহত এড্ৰেছ কৰে কোল্ড ষ্টৰেজ ফেসিলিটি ইত্যাদি গঠন কৰাটো হেল্প কৰিব ঠিক আছে তাসো processing unit হক transportation network গুটেখিনি তেওঁলোকে চাব তাসো quality certification and standard compliance very important যেহেতু মই বাৰে কৈছো বহুত কান্ট্ৰিজ সমূহৰ কিছুমান স্ট্যান্ডাৰ্ডস বা কোৱালিটি নিমিলে তাৰ ফলত তেওঁলোকে আমাৰ এক্সপোৰ্টস কৰা সামগ্ৰীখিনি কিবা ঘূৰাইও পঠাইছে সেই ক্ষেত্ৰত ইনিশিয়েটিভ such as national program for organic production and export inspection council certification help exporter meet regulatory requirements in the target markets ঠিক আছে সো হেখিনি হেল্প কৰিব লগতে ট্ৰেড ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ফৰ এক্সপোৰ্ট স্কিম আনা হৈছে দ্যাট ইজ টাইজ আমি ক'ব পাৰো ইয়াৰ উদ্দেশ্য হৈছে টু ডেভেলপ এক্সপোৰ্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ দেখিছেনে এক্সপোৰ্ট কৰিবলৈ যি সময় ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ লাগে হেখিনি ডেভেলপ কৰে এণ্ড লজিষ্টিক ফেসিলিটিজ ইনক্লুডিং ওয়্যাৰহাউসেস কোল্ড ষ্টৰেজ পেকেজিং সেন্টাৰ্স এণ্ড ট্ৰেড প্ৰমোশন সেন্টাৰ্স ঠিক আছে আমি বহুতখিনি ইনিশিয়েটিভ ডিসকাস কৰিলো আৰু লগতে এই এডিটৰিয়েলটোত এটা ৱে আহেড দিছে হেখিনি আমি জানি থোৱাটো ভাল আমি কিতিবা এইখিনি ওয়ে আহেডত টু ক'ব পাৰো লগতে কনক্লুজনটো ক'ব পাৰো হয়নে সো এ more predictable and rule based policy introducing temporary tariff instead of outright bans or quantitative restriction is what many economists would recommend ঠিক আছে সো ইকোনমিস্ট সকলে এইখিনি কথা ৰিকমেন্ড কৰিছে যে টেম্পৰেৰী ট্যাৰিফ যদি আমি ইউজ কৰিব পাৰো আতে খপককে আমি যদি ব্যান কৰাতকে তেতিয়া আৰু বেছি ভাল হয় লগতে addressing trade barriers through negotiations trade diplomacy dispute resolution mechanism is necessary to expand market access for Indian agriculture products right that's why India's agriculture exports are heavily dependent on few traditional markets such as Middle East Southeast and United States so tate ami amar ataitকৈ বেছি সামগ্ৰীখিনি এক্সপোৰ্ট কৰো মানে সো তেওঁলোকৰ লগত যদি আমি অকমান হে বাস্কেটটো এক্সপান্ড কৰিব পাৰো অকল ইয়াতে ৰিলাই কৰি থাকিলে হঠাৎ তেওঁলোকৰ যদি কিবা ইন্টাৰেষ্টটো বেলেগ হৈ যায় তেতিয়া অকমান অসুবিধা হি পৰিব হয়নে সো উই নিড টু এক্সপান্ড আৱাৰ বাস্কেট আৰু বেলেগ বেলেগ কান্ট্ৰিজতো আমি ডাইভাৰ্সিফাই কৰিব লাগিব ৰাইট সো ডাইভাৰ্সিফাইং এক্সপোৰ্ট মাৰ্কেটস and exploring new opportunities in emerging economies can reduce dependence on specific markets and hence resilience to external shocks right very important ekha kotha ami kobo paro right now moving forward to our next topic এই টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দু পৰা Central Bureau of Investigation এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় হয় জিএস পেপাৰ 2 ক্ষেত্ৰত এনেকা প্ৰশ্ন হদিব পাৰে So current context to ami sao the Supreme Court has rejected the center's contention
that it has no authority over the Central Bureau of Investigation. So CBI ক্ষেত্ৰত বহুত controversy আহি থাকে, right? বহুতখিনি petitions আহি আছিলে. So সেই petition সমূহৰ উত্তৰ দিবলে Supreme Court কৈছে it has rejected the center's contention that it has no authority over the Central Bureau of Investigation. So center is not only the boss, right, who will interfere in the CBI. So তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা essence Supreme Court এখাৰ কথা কৈছে. So ইয়াৰ ৰিলেটেড আমি গুটেখিনি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম CBI কি হয় কি challenges face কৰে আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ measures লোৱা উচিত, right, যাতে তেওঁলোকে CBI যিখিনি এটা totally different makeover এটা পাই যায়, হয়নে? Okay, so first আমি background to চাওঁ যে এনেকুৱা petition কিয় আহিছিলে. Supreme Court was dealing with a suit filed by the state of West Bengal under the Article 131. So চাওক আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছিলে সাকে এটা ডেভেলপমেন্ট হৈছিলে য'ত West Bengal CBI ক্ষেত্ৰত নিজৰ consent to আতৰাই দিছিলে, right? So এতিয়াৰ পৰা যদি CBI directly তাত investigate কৰিব নোৱাৰে, stateৰ পৰা সৈতে West Bengalৰ পৰা তেওঁলোকে permission ল'ব লাগিব, হয়নে? So তেওঁলোকে যিহেতু সেই consent to আতৰাই দিয়া হ'ল, তাৰ উপৰিও আমি দেখি আছো যে বাৰে বাৰে CBI interfere কৰি আছিলে, right? So যেহেতু Supreme Court was dealing with a suit filed by the state of West Bengal under Article 131 etu mone rakhibo of the Constitution, accusing the union government is interfering in cases originating within the state's jurisdiction by unilaterally authorizing the CBI to probe them. ঠিক আছে, বাৰে বাৰে interfere কৰি আছে with the help of CBI, সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে এটা suit file কৰিছিলে. So this West Bengal said the center continues to employ the CBI despite withdrawal of the general consent. মই কৈছো না এটা consent যিটো আসলে general consent লৈ থাকিলে কি হয়, CBI একো permission নোহোৱাকে directly গৈ তেওঁলোকে কিবা কেস এটা probe ইত্যাদি কৰিব পাৰে. But যেহেতু West Bengal হেখিনি withdraw কৰি দিলে, তাৰ সত্ত্বেও আমি দেখিছো union government bare bare interfere কৰি আছে with the help of CBI, right? So within its territory under the section 6 of the Delhi Special Police Establishment Act of 1946. So first আমি বুজিম about CBI, right? কাৰণ এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে CBI কি হয় ইত্যাদি, তাৰ পিছত আমি এইখিনি কথা চাম. So Central Bureau of Investigation কথা যদি চাও is the premier investigative agency of India established by the Delhi Special Police Establishment Act of 1946. ঠিক আছে, very important. So এই যেটো CBI হয় তেওঁলোকে নিজৰ গুটে পাৱাৰ হমো ADP DSP পায়, right? That is Delhi Special Police Establishment Act of 1946. এটো মনত ৰাখিব, এক্সামত যদি হুদে এইখিনি কথা ক'ব লাগিব. Jurisdiction of ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাও, the CBI operates under the jurisdiction of the Ministry of Personnel, Public Grievance and Pensions of the Government of India. যেহেতু UPSC prelims আহি আছে, so এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নও important হৈ পৰে, ঠিক আছে, এনেকুৱা facts বিলাক মনত থৈ দিব. আৰু CBI drives power to investigate from the Delhi Special Police Establishment Act of 1946, right? তাৰ পৰা সেই power সমূহ পায়. আৰু ইয়াৰ অন্তৰ্গত যেটো section 2 of the Act vests DSP with jurisdiction to investigate offenses in the union territories only. ঠিক আছে, so যেটো section 2 of this act যেটো হৈছে Delhi Special Police Establishment Act, ইয়াৰ অন্তৰ্গত CBI হাতত হেখিনি পাৱাৰ থাকে যে ইউনিয়ন টেৰিটৰিজত থকা যিমানখিনি offenses hoise hekhini he teloke investigate koribo pare, kintu the jurisdiction can be extended by the central government to other areas dekhise de. So central government to hatot he power to dia ase jate teloke hekhini extend koribo pare to other areas including railway hog, states hog under section 5 subsection 1, very important, thik ase. So ekhini important hoy poise of the act provided the state government accords consent under the section 6 of the act, thik ase. So এইখিনি terms খিনি মনত থৈ দিব, important হয়. So CBI যদি আমি functions সমূহ চাওঁ তেওঁলোকৰনো মেইন কি function হয়. So CBI was established with a view to investigate serious crimes related to defense of India, corruption in high places, serious fraud, cheating, embezzlement and social crime, particularly hoarding, black marketing, profiteering in the essential commodities, having all India and interstate ramification, ঠিক আছে. So এনেকুৱা কিছুমান fraud বা এনেকুৱা কিছুমান crimes যাৰ ফলত আমি যদি চাওঁ কিছুমান serious ramifications আহি পৰে, right? সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে investigate ইত্যাদি চলাব পাৰে.
So it is also the nodal police agency in India that coordinates investigations on behalf of Interpol member countries. দেখিছে so কিমান বেছি significance hold কৰে CBI. Alright? So যেহেতু মই কৈছো দুটা টাইপ অফ কনসেন্ট থাকে হেখিনি কনসেন্ট পালেহে CBI আসলতে নিজৰ প্ৰপটো আৰম্ভ কৰিব পাৰে বেলেগ এখন ষ্টেটত সো আমি হেখিনি চাই লওঁ কেনেকুৱা টাইপ অফ কনসেন্ট আছে so there are two types of consent for a prop by the CBI so these are general consent and specific so general consent to ki hoy when a state gives a general consent to the CBI for probing a case the agency is not required to seek fresh permission every time it enters that states in connection with the investigation or for every case right jehetu mo already koiso jun kikhon rajyoy general consent agote di thoi die right he khetrot CBI jodi kiba eta case ot investigate kobo bisare he state khonon goi teoloke without any fresh permission jabo paribo right directly teoloke investigate koibo paribo jodi kunba ekhone jodi withdraw koi thoise for example West Bengal hok teoloke jodi general consent withdraw koi thoise he khetrot kintu CBI e permission lobo laibo every time right jodi state e nakos koi dia tita CBI ubhoti jabo lagibo so specific consent eta ase that is when a general consent is withdrawn CBI need to seek case wise consent for investigation from concerned state dekhise so jitia general consent to withdraw koi dia hoy for example West Bengal titia specific consent or kotha to ahe so if specific consent is not granted the CBI official will not have the power of police personnel when they enter the state dekhise so ei khini hoy porise important kotha khini right so eblak jenoka hoy ase eta jihetu West Bengalot jihetu teloke specific consent to lab kora nai tar sotteo ami dekhisu teoloke interfere hoy ase he khetra jotheshto khini file kora hoisile against this issue to the Supreme Court tate Supreme Court e kole je union government e asole hokolu daitto teoloke lobo nore union government e hokolu dhonor jiman khini development hobo ba ji hobo hekhini teoloke lobo nore tenoka kotha koise thik ase so yate kisman CBI jotheshto khini issues face kore for example legislative problems by the conduct of continuance of investigation into offenses committed within the territory of a state consent of the state is required which most of the time is delayed or even denied dekhise so CBI kitiba hoyto serious instance hot ba serious incidents hot teloke belekhon state ot jabo loga hoy right for the investigation he khetto jihetu kitiba he consent tu no pae hoyne he homat kitiba delay ho jay so hekhini okoman problem arise kore Ditote political issues to assay. In the year 2013, Supreme Court described CBI as a cage parrot speaking in the master's voice. Right? So, June hobo, the union minister June thakibo. Right? Ruling government June thakibo. Teon ji kobo hekhiniye kore bili koa hoisle. CBI. So, heta CBI eta tool hisape loe bili koy. Right? Dekhise so cage parrot bili koa hoisle. So, etu kotha apnaloko use kobo pare jihetu Supreme Court e koise. Hoine 2013 saron tenoloke koisile. The observation was made in the context of government interference in the functioning of CBI in its investigation of the coal blocks allocation cases. Right? So, ekhini issues ase. Logote ami dekhisu transparency issue eta ahi gol very important. So, CBI is exempted from the purview of right to information. Ita teoloke ki bhittit korise ki kinu teoloke gom paise hekhini right to information opa exempt kori thoka hoise. Right? Yar kisuman pros ase kisuman cons ase. Pros hoise enoko jate dekhor swarthe jodi kisuman decisions lobo loga hoise ba kiba information paise jiblake hoyto dekhonot karne okoman importance ase he khetrot teoloke to nijor secrecy maintain koibo lagibo logote kitiba hoyto CBI any ambiguity hisabe kisman kaam koribo pare he khetrot joti ami information homu na janu general citizens hokole hetu okoman transparency issues ahi pore ঠিক আছে তাসো overlapping of functions দেখা পোৱা গৈছে there is an overlap in jurisdiction of Central Vigilant Commission CBI and Lokpal in certain case leading to problems right basic chaos হৈ যায় হয়নে so these are some of the issues এই ক্ষেত্ৰত খুব ধুনিয়া এটা way ahead দিয়া হৈছে যে কেনকা ধৰণৰ measures lua use the role jurisdiction and legal powers of CBI need to be clearly laid down ঠিক আছে হেখিনি গুটে কি কিনো role jurisdiction কি hobo আৰু legal powers গুটে খিনি যদি ধুনিয়াকে clearly
লে কৰি দিয়া হয় তেতিয়া CBI আৰু বেছি ভাল অটোনমি পাব it will give it goal clarity role clarity and autonomy in all spheres দেখিছে and an image makeover as an independent autonomous statutory body নহবা এতিয়া আমি গম পাই আছো কেনেকুৱা ধৰণৰ কেজ প্যাৰেড ইত্যাদি এনেকুৱা ধৰণৰ কন্ট্ৰভাৰ্সিত ফসি আছে দ্বিতীয়তে যোনটো সেকেন্ড ARC কমিশন ARC আছিলে that is administrative reform commission তেওঁলোকে suggest কৰিছিলে a new law should be enacted to govern the working of CBI so এনেকুৱা ধৰণৰ তথ্যসমূহ আমি যেতিয়া measuresত লিখো বা conclusionত লিখো answerটো খুব বেছি ভাল হৈ পৰে ঠিক আছে so লগতে the 19th and 24th reports of the parliamentary standing committees very important দেখিছে so গুটেইখিনি জুনে জুনে কৈছে বহুত important body হয় So parliamentary standing committees কি কৈছে 2007 চনত আৰু 2008 চনত recommended the need of the hour is to strengthen the CBI in terms of legal mandate infrastructure and resources ঠিক আছে এইখিনি কথা আমি এটা ক'ব পাৰিম Based on this topic, at a means perspective, Prosno Loena hoise examine the constitution and legal framework governing the jurisdiction of the Central Bureau of Investigation in India. Discuss the challenges faced by the CBI. Also suggest measures for its robust functioning. ठीक है so आमी आज जिमान खिनि discuss करिसो हेखिनि ऊपर भित्ति करि आपलोके definitely এই question to attempt কৰিব পাৰিব Moving forward, আমাৰ next topic to লোৱা হৈছে down to earth পৰা constructed wetlands. এটা important বিষয় হয় ডাইৰেক্টলি আপোনাক নুহুদিব পাৰে বাট আমি এক্সাম্পল ক্ষেত্ৰত বা মেজাৰ্ছত এনেকুৱা ধৰণৰ কথা ক'ব পাৰো স্পেশালি GS paper 3 ক্ষেত্ৰত alright so current context to হৈছে constructed wetlands emerge as a promising approach offering not only effective treatment but also environmental and economic benefit right so ইয়াৰ পৰা আমি বুজিম যে constructed wetlands নো কি হয় So, constructed wetlands are engineered structure designed to replicate the functions of natural wetlands. দেখিছে so wetlands সমূহ কি হয় তেওঁলোকে ফিল্টাৰত নকৰে জানো গুটে বেয়া পানী খিনি বা তেওঁলোকৰ হেখিনি হৈছে আমি কোন হয় কিডনি হয় right আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নও সুধিছে আগতে so is a constructed wetlands সমূহ totally replicate কৰিব যেনেকে wetland কলে কাম কৰে ঠিক আছে so they are composed of meticulously chosen vegetation soil and water orchestrate to facilitate a seamless process of purification so jikhini wastewater thake right he wastewater to teneki dump hoi thake aru hikhini aru besi hoyto environmental pollution koribo pare he khetro joti ami he kinit okoman enokwa engineering techniques homo use kori constructed wetlands hisabe rupantor koru so ek hol he gute khini wastewater khini purify hobo দ্বিতীয়তে তাত যেহেতু vegetation ইত্যাদি লাগিব তাৰ ফলত ইকোনমিক বেনিফিটসও থাকিব তাৰ পাছত আমি দেখিছো ওয়েটল্যান্ডটোৱে কি কৰিব বায়োডাইভাৰ্সিটি আৰু এনহান্স কৰে হয়নে সো গুটেই ফালে এটা ধুনিয়া হলিস্টিক এপ্ৰোচ লৈ এই কনস্ট্ৰাক্টেড ওয়েটল্যান্ডসৰ আমি সিগনিফিকেন্সটো দেখিছো ৰাইট সো ইজ এ কনস্ট্ৰাক্টেড ওয়েটল্যান্ডস দে আৰ ডিভাইডেড ইনটু টু ক্যাটাগৰিজ প্ৰথমটো হৈছে সাবসাৰফেস ফ্লো আনটো হৈছে সাৰফেস ফ্লো ৰাইট সো সাবসাৰফেস ওয়েটল্যান্ড কি হয় direct wastewater through gravel beds or porous media promoting microbial activities that degrades organic matter right so ekhini ami amar next slide ot eta diagram hohai loi bujibole chesta korim aru in contrast to SSF jitu subsurface flow asile jitu surface flow hoy the wetlands demonstrate their aesthetic appeal above the water surface with gently flowing streams and lush vegetation ঠিক আছে সো এয়া চাও এটো সাবসারফেস হয় ইয়াত দেখিছে ইনফ্লো এটো গুটে ওয়েস্ট ওয়াটার গুটে কলা কলা পানী এনেকে আহিছে ইয়াত যেহেতু স্যান্ড এন্ড গ্ৰেভেল দিয়া হ'ব সো দেখিছে নহয় আমি কিবা বালি ফিল্টাৰ কৰো নহয় জানো তাত কি দিও আমি পেবলস থাকে বালি থাকে ৰাইট কিবা আঙঠা দিয়া থাকে ফিটকৰি দিয়া থাকে সো তাত যেটা হে পানীখিনি কৰা দিয়া হয় লেটৰা পানীখিনি হেতু ফিল্টাৰড হৈ কিনি পিওর ওয়াটার হিচাপে আহে হয়নে সো ঠিক তেনে ধৰণে এনেকুৱা কনস্ট্ৰাক্টেড ওয়েটল্যান্ডস হলো তেনেকুৱা কাম কৰিব ইয়াত ধৰক ভেজিটেশনস লগাই দিছে সো প্লান্ট মেটাবলিজম থাকিব হয়নে হেখিনি এবজর্ব কৰিব আৰু যেতিয়া ইয়াত পানীখিনি থাকিব মাইক্ৰোবিয়াল ডিগ্ৰেডেশন হ'ব আৰু এনাৰবিক এক্টিভিটিজৰ ফলত হয়তো ইয়াত ফলত কিছুমান মিথেনো হয়তো এক্সপোজ হ'ব পাৰে ਪਰ যিকি নহক হেখিনি বাদ দি আমি ভালখিনি চাও সো তাৰ এবলাক যেটা ফিল্টাৰড হয় দেখিছে এফালেটো ভেজিটেশন ইত্যাদি হৈ গল আৰু যেহেতু ওয়েটল্যান্ডত কেনকা হয় বহুত মাইগ্ৰেটৰী বাৰ্ডছ ইত্যাদি আহে হয়নে সো ধুনিয়া এটা ইকোসিস্টেম তাত বনিব আৰু আউটফ্লো হয় এটা পিওর ওয়াটার যাব সো তেনেকে আমি ওয়েটল্যান্ড হেমু প্ৰডাক্টিভ ওয়েটল্যান্ডলৈ কনস্ট্ৰাক্ট কৰিব পাৰো
ঠিক আছে আৰু এটো হৈছে সাবসারফেস ফ্লো ঠিক আছে সাবসারফেস ফ্লো ইয়াত কলা পানীখিনি ওপৰত আছে তাসো ইয়াত যেহেতু হে স্যান্ড আৰু গ্ৰেভেল ইত্যাদি দিয়া হৈছে আৰু ইয়াৰ ফলত ধুনিয়াকে পিউৰিফাই হৈ গৈছে পানীখিনি ঠিক আছে যেটো সারফেস ফ্লো ওয়েটল্যান্ড থাকে ইয়াত কোনো ধৰণৰ হে পেবলস ইত্যাদি দিয়া নাথাকে লো পারমিয়াবিলিটি থাকে সো ইয়াত কি হয় যেটো ইনলেট তো দিয়া হ'ব জোপৰ পানীখিনি লেটৰা পানীখিনি আহিব সো তাতে হে ফিল্টাৰটো লগোৱা হয় right so filter to logai tat pani khini goi eketa jagate aku outflow hoy jay thik ase so hetu hoise surface flow wetland right so hekini disposal or belakoto use koribo pare teneke yat vegetation ityadi hobo right so this is surface flow wetland so these are two forms of constructed wetland আৰু এক্সাম্পলস সমু যদি আমি চাও সক আমি এবিলাক কোড ইউজ কৰিব পাৰো আমি দেখিছো বাৰে বাৰে ওয়েটল্যান্ডস সমু কমি আহিছে হয়নে কিছুমানে কি কৰে এনেকা ওয়েটল্যান্ডস সমুহত আকো মাটি বিলাক ফিল আপ কৰি তাতে ঘৰ ইত্যাদি কিবা ইকোনমিক বেনিফিটছৰ কাৰণে কিছুমান বস্তু ইত্যাদি বনায় আৰু তাৰ ফলত আমি দেখিছো আৰ্টিফিশিয়াল ফ্লাড ইত্যাদি হৈ আছে সেই ক্ষেত্ৰত আমি ওয়েটল্যান্ডস সমু আকো আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছো স্পঞ্জ সিটি আনিব চেষ্টা কৰি আছো ৰাইট সো আমি হেখিনি যদি প্ৰপাৰলি কিবা যদি ওয়েস্ট ল্যান্ড আছে হেখিনি আমি তাত constructed wetland হিসাবে ৰূপান্তৰ কৰিব পাৰো তেনেকুৱা কথা আমি এনসাৰত লিখিব পাৰিম ৰাইট লগতে আমি কিছুমান যদি এক্সাম্পলও দি দিও এনসাৰটো আৰু বেছি ইন্টাৰেষ্টিং হৈ পৰিব so one such example is the Asola Bhatti Wildlife Sanctuary in Delhi situated in the city's outskirts right so here a constructed wetland system aids in purifying sewage from nearby settlements দেখিছে so এই ক্ষেত্ৰত sewage purifying কৰা হ'ব while also providing a sanctuary for diverse flora and fauna thus contributing to regional biodiversity conservation দেখিছে flora আৰু fauna কো আসলতে এটা ট্ৰাষ্ট এটা পাব লগতে the Kolkata East Wetland in the West Bengal আমি যদি চাও designated as a Ramsar site feature a vast network of natural and constructed wetlands দেখিছে so কেনেকে constructed wetlands সমূহ কৰা হৈছে so এইখিনি কথাও আমি এনসাৰত দাঙি ধৰিব পাৰিম ঠিক আছে ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিওজ বোৰৰ পিডিএফ সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিওটোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ পিডিএফছ সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট হিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই